أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آمين. Xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersên jiyannameya pêxemberê me silavê Xwedê li ser. Û ev dersa me y hefta ye di xwendin û şirovekirina helbesta Seydayê Tîrêj di mewlid û sîreta pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam. Seydayê Tîrêj eger li bîra we bê di dersa çû de ji me re behs kir û anî ziman çawa mesaca Xwedê Teala wehy li ser pêxemberê me eleyhi selatû weselam di riya Hezretê Cibraîl de di şikefta Hîra'ê de daket û di eynê weqt de jî emrê Xwedê Teala ji pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam re gorabê teblîxa xelkê bike bi vê mesaca Xwedê Teala, berê xelkê bidê tewhîdê, berê xelkê bidê behweriya Xwedê Teala bi tenê, terka îbadeta şirk û esnama bikin. Pêxemberê me eleyhi selatû weselam rabû ew ked û ew xizmet û ew xebat kir ku berê xelkê bidê îbadeta Xwedê Teala bi tenê û xelkê ji wê tarîbûnê derxê bar ronahiya tewhîdê. Pêxemberê me eleyhi selatû weselam wextê ku dest pê kir teblîxa xelkê kir bi dînê nû, ev dînê taze, ev dînê heq, Pêxember eleyhi selatû weselam dest pê kir ji malbata xwe ve û dost û hevalî wî ne ê ku ji eşîra wî bûn, ê ku ji bajarî wî bûn ji Mekka Mukerrem. Ha ew kesên ku di destpêkê de îman bi pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam re anîn, di behweriya me musulmantiyê de xudan qedrek in, xudanê qîmetekî ne. Di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala nav li wa kiriye Es-Sabiqûn el-Ewwelûn. Ha ev kesê ku Es-Sabiqûn el-Ewwelûn. Xwedê Teala ji wa razî bûye û Xwedê Teala mizgîniya biheştê jî daye wan e. Çawa ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Et-Tewbe de ayeta sedî Xwedê Teala dibêjê, Wessâbiqûne el-ewwelûn minel-muhâcirîne wel-ensâr wellezîne ittebe'ûhum bi-îhsân radiyallâhu anhum we radû anh we a'adde lehum cennâtin tecrî tehtehel-enhâr xalidîne fîhâ ebede zâlikel-fewzul azîm. Ev kesên ku destpêkê de îman bi Pêxember eleyhi selatû weselam anîn, Xudanê qedrekî ne di bahweriya me de wek musulman. Seydayê Tîrêj wextê ku di dersa çû de ji te re behs kir ku Pêxember eleyhi selatû weselam dest pê kir ku ji xelkê re de'wa Îslamê da xuyakirin, berê xelkê dida tewhîdê, ji xelkê re tewhîd da xuyakirin, Ha di dersa îro de Seydayê Tîrêj me didê naskirin bi wan kesên ku di destpêkê de bahwerî bi Pêxember re eleyhi selatû weselam anîn. Navê wan kesên ku di destpêkê de îman anîne Seydayê Tîrêj wa bi me didê naskirin. Seydayê Tîrêj dibêjê. Ji mezina kesê ku kire bahwerî, berî her kesî bû Ebû Bekirî, ji pişka biçûkan bû Eliyên mezin, Xedîce berî her keç û pîrejin, wiha renge Telha û Se'd û Se'îd, Zubêrê Ewam hem jî Hemzayê Egîd, Osmanê Comerd û Îmamê Omer bi dîn re teba bûn bê ceng û bê şer. Ubeydayê Cerrah û kurê Ewf bizan, teba bûn di gel bê şek û bê goman, li bin dara xurma gowan her dehan, bi sond û bi soz bi dil û bi can, înan behwerî wan bi pêxemberî, Muhammed ji bo xwe kirin serwerî, gorabin ji bo dîn bikin ew xebat, li navê Muhammed bikin es-selewat. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed. Wekî ku me anî ziman, Seydayê Tîrêj niha wan kesên ku di destpêkê de îman bi Pêxember eleyhi selatû weselam anîne wa bi me dê naskirin. Berî ku em wan nava bêne ziman û em wa we bidine naskirin, divê ji we re melûm bê ku ev navên ku Seydayê Tîrêj anîne ziman ne li gorî tertîba zemenî Seyda meşiye. Yanî Seydayê Tîrêj wextê ku ev nav anîne ziman ne li gorî tertîba zemenî yanî kî piştî kê îman aniye. Ne ku ê yekem kî bû, ê duwem kî bû, ê siyem, çarem ne bi wî rengî Seydayê Tîrêj meşiye. Seydayê Tîrêj sistemeke dî hilbijart û li gorî wê sistemê navên sehabîya ji te re dibêjê. Ew sistem jî ew e, Seydayê Tîrêj berê xwe da ew sehabîyên ku Pêxember eleyhî selatû weselam mizgînîya biheştê daye wan e, behsa wan ji te re kir. We îlla nas bike ku ev tertîba ku Seydayê Tîrêj anî ziman ne li gorî tertîba kê berî kê îman anî. Ta derecekê hin navin Seydayê Tîrêj anîne ziman niha î'tîbar nabin ji wan dihên destpêkê de ku îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam anîne. Yanî wekî nimûne Seydayê Tîrêj wextê ku ji me re got û Hemzayê Egîd, meqsed pê ew e Hemze ibn Ebdilmuttelib amê Pêxember eleyhîsselatû wesselam. Hemze bi ti carî î'tîbar nabe ji wan kesên ku di destpêkê de îman bi Pêxember eleyhîsselatû wesselam aniye. Ji ber ku îmana Hezretê Hemze dereng bûye heta sala şeşa ji bi'seta Pêxember eleyhîsselatu weselam. Yanî sala şeşa ji pêxembertiya Pêxember Muhammed eleyhîsselatu weselam hinganê Hemze îman aniye. Lê tev li wê jî ji ber ku Hemze ji wan kesên ku mizgîniya biheştê jê re heye, Seydayê Tîrêj ew derbas kir di helbesta xwe de wekî wan kesên ku di destpêkê de îman anîne. Yan jî. Wextê ku Seydayê Tîrê ji me re got û Îmamê Umer, Îmamê Umer meqsed pê ew e xelîfê duwem ji xelîfaê Pêxember eleyhî selatû weselam Umer kurê Xettab. Umer kurê Xettab î'tîbar nabe ji wan 25 kesên ku di destpêkê de îman anîne. Berî Hezretê Umer gelek nav hebûn ku îman anîne, Seydayê Tîrêj neanî ziman. Fe ji ber vê yekê gerek ji te re melûm bê, ev navên ku Seydayê Tîrêj anîne ziman, Seydayê Tîrêj ne li gorî tertîba zemenî meşiyaye. Seydayê Tîrêj îxtiyara wan çend sehabiya kir, ew ê ku Pêxember eleyhîsselatu weselam mizgîniya beheştê daye wan e. Seyda dibêjê. Ji mezina kesê ku kire behwerî, berî her kesî bû Ebû Bekirî. Ev jî teqsîmekî dî ye ku Seydayê Tîrêj dike. Seydayê Tîrêj wextê ku ji me re got ji mezina kesê ku kire behwerî, bizanibe ku ev ne ew kesê ku di destpêkê de îman aniye. Ji ber ku berî Hezretê Ebû Bekir sê kes hebûn îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam anîn ku diya me Xedîce ye, Hezretê Îmamê Elî ye, Zeyd ibnul Harîtha ye. Ev her sê kes berî Hezretê Ebû Bekir îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam anîne. Hezretê Ebû Bekir î'tîbar dibe çaremîn kesê ku îman û behwerî bi Pêxember eleyhî selatû weselam anî. Lê Seydayê Tîrêj teqsîmekê dike, ji te re dibêje, dixwaze bide xuyakirin, ji pişka zilama kê destpêkê de behwerî anî, ji pişka biçûkan kê destpêkê de behwerî anî, ji pişka jina kê destpêkê de behwerî anî. Fe wextê ku Seydayê Tîrêj dibêjê ji mezina kesê ku kire behwerî yanî ji pişka zilama ne got yekem kesê ku îman anî na ji pişka zilama yekem kes zilam balix zilam nêr ê ku îman anî bi pêxember eleyhî selatû weselam berî her kesî bû Ebû Bekirî. Ebû Bekirê Sidîq ê ku xelîfê yekem e ji xulefaê pêxember eleyhî selatû weselam. Ebû Bekirê Sidîq jî navê xwe Ebdullah îbn Uthman. Leqeba wî ne Ebû Bekir, Ebû Bekir leqeba wî ye, lê navê wî ne Ebdullah îbn Uthman. Uthman jî leqebeke wî heye îbn Ebî Quhafe yan jî Ebû Quhafe, fe Ebdullah îbn Ebî Quhafe Ebû Bekirê Sidîq e. Ebû Bekirê Sidîq mirovekî rûspiyê civaka xwe bû. Xudan qedrek bû, xudan qîmetek bû di hindir wê civaka Qureşiya de. Însanekî alim bû, însanekî zane bû bi ensabê Qureşiya, bi ensabê Ereba, bi malbatê wana, bi eşîr û qebîlê wana. Ji bo vê yekê jî di nav Ereba de Hezretê Ebû Bekir dihate naskirin bialîmî Qureyş yanî zaneyê Qureyş ji ber ku mirovekî zane bû bi eşair û bi qebail û bi malbatê Qureşî ye. Ebû Bekirê Sidîq jî yek ji wan kesê ku îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam aniye ji destpêkê de bêyî ku tereddud bikeve dilê wî de. Û ji ber wê yekê jî Pêxemberê me eleyhî selatû weselam pesnê Ebû Bekirê Sidîq daye di haleta îmana wî de. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de dibêje, Dibê kes nîne ku min de'wa wî kiriye bal îmanê, kes nîne ku min de'wa wî kiriye bal tewhîdê, behweriya bi Xwedayê bi tenê û terka senem û şirkê bikin, îlle ku tereddudek ketiye dilê wî de, îlle ku sekîniye, îlle Ebû Bekir. Nû min de'wa wî kir bal behweriya bi Xwedê Teala îman aniye bêyî ku bikevê tereddudê de. Di hedîsekî dî de Îmamê Buxarî rîwayet dike, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Xwedê Teala ez şiyandime ji we re wek pêxember û ez li derewê qelibandim, Ebû Bekirê Sidîq behwerî bi me anî. Fe Ebû Bekirê Sidîq î'tîbar dibe yekem kesê ku îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam aniye bêyî ku tereddud bikeve dilê wî de. Û îmana Ebû Bekirê Sidîq îmanekî ku dibe nimûne, yanî eger li bîra we bê di dersên eqîda îmanê de jî me ev meseleha anî ziman. Bê çawa Ebû Bekirê Sidîq îmanek ketibû dilê wî de îmanekî gelekî mezin. Demê ku Qureşiya hatine cem Hezretê Ebû Bekirê Sidîq gazinê xwe dikirin. Ya Ebû Bekir, zilamê te, dostê te, hevalê te Muhammed îdîa dike, dibê ez di şevekê de çûme Qudsê û ji Qudsê çûme ezmanê hefta û ji ezmanê hefta jî vegerame hê livîna min germ. Ebû Bekirê Sidîq hînganê digot, digot leîn qale feqed sedeq, eger Muhammed gotibê rast dibêjê. Dimane ecêmayî, ya Ebû Bekirê Sidîq tu çi dibêjê? Ebû Bekirê Sidîq digot, Înnî leuseddiquhu fîmâ huwe eb'edu min zâlik, ez ya jê girantir îmanê pê tênim. Înnî leuseddiquhu bilxeberi ye'tîhî mine's-semâ'i fî lehze, elâ useddiquhu ennehu qed usriye bihî fî leyle. Yanî ez îmanê bi Muhammed tênim eleyhîsselâtu wesselam ku wehî jê re daketiye di lehzekê de. Di saniyekê de wehî li ser wî dadikeve. Gelo ez îmanê pê nayênim ku di şevekê de, şev gelekî dirêj e, ku di şevekê de çûwe Qudsê û ji Qudsê çûwe ezmanê hefte? Fe Ebû Bekirê Sidîq yekem zilam, wek ku Seyda dibêje ji pişka zilama yekem kesê ku îman aniye Hezretê Ebû Bekirê Sidîq e. Û bi sebebê Îslam û îmana Ebû Bekirê Sidîq, malbata Ebû Bekirê Sidîq jî î'tîbar dibe yekem malbata ku bû musulman. Yanî di hedîsa sehîh de Îmamê Buxarî rîwayet dike ji diya me Aîşe, dibêje, Lem a'qil abawaya îlla wehuma yudînanî biddîn, dibê ez bîrewer bûme, nayê bîra min îlle ku min çavê xwe bal kiriye ku dê û bavê min însan ne behwermend in, însan ne musulman in. Fe sebebê îslama Hezretê Ebû Bekir malbata wî jî îman anî. Bereketa îslama Ebû Bekirê Sidîq ne li ser malbata wî na tenê bû jî. Exlebê van navên ku Seydayê Tîrêj anîne ziman wekî Telhe bnu Ubeydillah, weke Se'd bnu Ebî Weqqas, weke Se'îd bnu Zeyd ev hemî exlebê wana jî li ser destê Hezretê Ebû Bekirê Sidîq îman anîne. Yanî Ebû Bekirê Sidîq bûbû sebeb, bûbû sedem ku exlebê van navên ku Seydayê Tîrêj anîne ziman di riya wî de îman anîne. Jê zêdetir jî Ebû Bekirê Sidîq xezûrê Pêxember eleyhîsselatu weselam, keça wî na Aîşe bû pîreka Pêxember eleyhîsselatu weselam û Pêxember eleyhîsselatu weselam di her civatî de jî îlan dikir hezkirina xwe hem ji Aîşe re jî û hem ji bavê wê re Ebû Bekirê Sidîq. Çawa di hedîsa sehîh de ku Emr ibnul As demê ku şerekî vegeraye û xwe qurre kiriye hatiye civata Pêxember eleyhî selatû weselam piştî ku di wî şerî de bi ser ketiye dixwestiye ku di nav sehabiya de qîmetê xwe bidê xuyakirin, mekaneta xwe bidê naskirin. Feş Pêxember eleyhî selatû weselam sual dike, Ya Resûlallah men ehebbun nasi îleyk, kî ye bêhtirîn kes tu jê hez dike ya Resûlê Xwedê? Fe Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye Aîşe. Şermek kiriye gotiye Ya Resûlallah lestu anil nisai es'elek bel anil rical ez ne suala pîreka ji te dikim ji zilama. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye Ebûha Ebû Bekirê Sidîq. Ebû Bekirê Sidîq î'tîbar dibe çaremîn kesê ku îslam û îman aniye bi Pêxember eleyhî selatû weselam. û î'tîbar dibe xelîfê yekem piştî wefata Pêxember eleyhî selatû weselam, xîlafeta wîna du sal û nîva jî berdewam kiriye, wefat kiriye emrî wîna 63 sal. Seydayê Tîrêj berdewam dike, Ji pişka biçûkan bo Eliyê mezin, Xedîce berî her keç û pîrejin. Ji pişka biçûka bo Eliyê mezin, bo Eliyê mezin bi qedrê xwe, bo Eliyê mezin mezin bi qîmetê xwe, biçûk bi emrê xwe lê mezin bi qîmetê xwe, mezin bi qedrê xwe, mezin bi qîmetê xwe ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam çawa di hedîsa sehîh de Îmamê Buxarî rîwayet dike, Pêxember eleyhî selatû weselam ji Îmamê Elî re dibêje, Ente minnî bi menziletî Harûne min Mûsa îlla ennehu la nebiyye ba'dî. Dibe ya Elî, tu ji min re di menzîlet û mekaneta Harûn ji Mûsa re yî. Çawa ku Mûsa birayê çawa ku Harûn birayê Hezretê Mûsa bû, her du jî pêxember bûn, Harûn jî xelîfê Hezretê Mûsa bû, demê ku Mûsa terka Benî Îsraîl kir û çû lîqaa Xwedê Teala û Tewrat stand. Ha di wê demê de Hezretê Harûn pêxember xelîfê birayê xwe Mûsa bû. Feya Elî, tu ji min re di mekaneta Harûn ji Mûsa re yî, tu birayê min î, tu xelîfê min î, îlla ennehu la nebiyye ba'dî, lê pêxemberatî piştî min re nemaye. Eliyê mezin, mezinbûna Îmamê Elî jî xuya dike, di hedîsekî dî de ew jî yanî Îmamê Tirmîzî rîwayet dike. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam penaber bûwe, hicret kiriye ji Mekka Mukerrem hatiye Medîna Munewwer, yekemîn tiştê ku Pêxember eleyhî selatû weselam kiriye ku biratî xistiye nabeyna kesên muhacir û kesên ensar, kesên muhacir ew ê penaber ji Mekka Mukerrem û nabeyna ensariya Xudanê cih. Pêxember eleyhî selatû weselam her muhacirek Birak jê re çêkir ji nav Ensarî ye. Piştî ku mesele xilas bû Îmamê Elî bi tena xwe ma. Fe Îmamê Elî hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye ya Resûlê Xwedê te her kes birakî jê re da xuyakirin ez bi tena xwe mame. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye ente exî fî dunya we fîl axire. Ti birayê min î di dinyayê de û di axiretê de. Ji ber vê yekê Seydayê Tîrê ji me re got ku ji pişka biçûkan bo Eliyê mezin, bo Eliyê mezin bi qîmetê xwe, bo Eliyê mezin di qedrê xwe de û nexasim ku hûn nas dikin ku zavayê pêxember bû eleyhî selatû weselam û nesla seyîdbûnê yanî nesla pêxember eleyhî selatû weselam ji Îmamê Elî dest pê dike ne ji waqa zavayên wî dî ji ber ku Kuramê pêxember e eleyhî selatû weselam û bû xelîfê çara ji xulefaên pêxember eleyhî selatû weselam. Fe Îmamê Elî î'tîbar dibe yekem zaro biçûk ku îman bi pêxember eleyhî selatû weselam anî. Îman bi pêxember eleyhî selatû weselam aniye û emrî wî na deh sal e. Ebdullah kurê Ebbas rîwayet dike çawa Îmamê Tir Ehmed dibêje, dibê Yekem kesê ku bi Pêxember re eleyhî selatû weselam limêj kir piştî Xedîce dibê Elî bû. Di rîwayeteke dî de dibê yekem kesê ku îslam kiriye piştî Xedîce dibê Elî bû. Yanî di rîwayet in. Rîwayeta ewil dibê yekem kesê ku bi Pêxember re limêj kiriye piştî Xedîce ê Elî bû. Rîwayeta di duwa dibêjê yekem kesê ku îslam kiriye pêxember eleyhî selatû weselam piştî Xedîce dibê Elî bû. Di hedîsekî dî de Îmamê Tirmîzî rîwayet dike dibê Xwedê Teala wehî ji pêxember re eleyhî selatû weselam re şiyand roja duşembê û Îmamê Elî îslam kiriye û pêxember re li mêj kiriye roja sêşembê. Fe Îmamê Elî î'tîbar dibe yekem zarokê ku îman bi pêxember re eleyhî selatû weselam aniye. Û îmana Îmamê Elî bi pêxember re eleyhî selatû weselam tê fêmkirin demê ku win nas bikin ku Îmamê Elî ji pêxember re eleyhî selatû weselam î'tîbar dibe birakî biçûk yan jî ji pêxember re eleyhî selatû weselam re î'tîbar dibe mîna kurekî, mîna zarokek ji zarokê pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber ku berî wê demê Hezretê Pêxember eleyhî selatû weselam bakiriye amê xwe Ebbas. Jê re gotiye amê min, amê me Ebû Talib destî wî na teng e, madiya wî na hindik e. Meşe her yek ji me kurekî wî na bibê em wî xwedî kin, em bar li ser birayê te û ser amê xwe sivik bikin. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam Hezretê Elî bir û Ebbas Cafer bir. Fe Îmamê Elî di mala Pêxember de eleyhî selatû weselam rabûwe û li cem Pêxember eleyhî selatû weselam xwedî bûwe û ji ber wê yekê jî Îmamê Elî ti carî sicûd nekiriye ji senemekî re û ji bo wê yekê jî cih de îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam aniye. Ji pişka biçûkan bû Eliyê mezin, Eliyê mezin bi qîmet û qedrê xwe re, lê Eliyê biçûk bi emrê xwe de, Xedîce berî her keç û pîrejin. Xedîce, meqsed pê Xedîce bintû Xuweylid, pîreka Pêxember eleyhî selatû weselam, î'tîbar dibe yekem însan ku îman aniye bi Pêxember eleyhî selatû weselam ji her kesî, ji zilama, ji biçûkan, ji jina û di eynê weqt de jî î'tîbar dibe yekem jin çi di nav keça de bê. Çi di nav pîrejina de bê kesên xudan emr ku diya me Xedîce î'tîbar dibe yekem însana ku îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam aniye. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku ji şikefta Hira'ê daketiye, tirsaye, tayê girtiye, hatiye mala Xedîce, dibêje zemmîlûnî, zemmîlûnî, dethîrûnî, dethîrûnî, min binuxumênin ji taya ku min girtiye, Pêxember eleyhî selatû weselam ji Xedîce re dibêje dibê ez ser xwe tirsame. Xedîce jê re dibêje netirse wellahî Xwedê Teala ti xirabiyê nayênê serê te, tu mirovekî tu sîlet rehm dikî, tu barê feqîr û belengaza dirabî, her tim gotina rast tu dibêjî. Fe Xedîce î'tîbar dibê yekem kesa ku îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam aniye, nexasim piştî ku destê Pêxember eleyhî selatû weselam girtiye û çûye cem pismamê xwe Wereqet ibn Newfel, însanekî zane bû, însanekî alim bû, mirovekî hafiz bû, emrê xwe nêzîka sedsalî bû, hinek ilmê ehlulkîtab li cem wî na hebû, fe wextê ku li Pêxember eleyhî selatû weselam guhdar kiriye, ji Pêxember re gotiye inu ew tiştê ku li ser te daketiye, innehu namusu lezî unzile ala Îsa, ew wehye, ew Cibraîlê ku Xwedê Teala wada dixê li ser Pêxembera û Hezretê Îsa û hinganê yanî hate fêmkirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam wê qewmî wîna te'dê lê bikin, qewmî wîna wî ji welatê wîna berdinê de. Fediya me Xedîce î'tîbar dibe yekem kes ku îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam aniye û pîreka Pêxember eleyhî selatû weselam ya yekem e lê Pêxember eleyhî selatû weselam zilamê wê siyem e. Ji ber ku diya me Xedîce berî Pêxember eleyhî selatû weselam di mêr kiribûn. Pêxember eleyhî selatû weselam î'tîbar dibê mêrê wê siyem lê di eynê weqt de ew ji Pêxember re eleyhî selatû weselam Jina wî yekem e, pîreka wî yekem e û diya exlebê zarokê Pêxember eleyhî selatû weselam. Yanî hemî zarokên Pêxember eleyhî selatû weselam ji diya me Xedîce ne, ma eda Îbrahîm. Fe zarokên Pêxember El-Qasim, Ebdullah, Zeyneb, Ruqeyye, Ummu Kelthûm, Fatîme ev hemî ji diya me Xedîce ne û demê ku wefat kiriye nifsa sala ku amê Pêxember jî eleyhî selatû weselam Ebû Talib wefat kiriye, Pêxember eleyhî selatû weselam aciz bûye, derd standiye, kul standiye li ser wefata wan e û heta sehabîye ew sala wefata Xedîce û Ebû Talib kirine amul hizn, netîce ku Pêxember eleyhî selatû weselam gelekî derd li ser wana kişandiye. Seydayê Tîrêj berdewam dike, Weha renge Telha û Se'd û Se'îd, Zubêrê Ewam hem jî Hemzayê Egîd. Weha renge yanî wilo jî, bi erebî em bêjin kezalîke, yanî tev li wan kesên ku niha me navê wan ji we re got ku îman anîne, tev li wan jî kesên ku îman anîne Telha û Se'd û Se'îd. Telha meqsed pê ew e Telha ibn Ubeydillah. Telhe ibn Ubeydillah yek ji wan kesên heştemîn ku îman anîne Pêxember eleyhî selatû weselam. Çîroka îmana wî jî ew e ku rojekê di seferekê de bû bal Şamê li bajarê Busra. Ew Busra ewa ku Pêxember berî niha eleyhî selatû weselam demê ku zaro bû bi amê xwe re çûbû tîcaretê. Li Busra Şamê di wir de însanekî em bêjin rahib hebû, qeşekî mesîhiya hebû. Di wir de di nav wê cemaeta sala tîcaretê de bi îtîbar rihletü şîtaî we seyf hebû. Fetelhe yek ji wan kesên ku çûwe tîcaretê. Di wê rojê de yanî kahinekî, rahibekî, qeşekî mesîhî ye gotiye kî ji we ji ehlê heremê ye, kî ji we ji ehlê Mekehê ye? Fetelhe gotiye ez im. Gotiye ma Muhammed kurê Ebdullah derketiye? Gotiye min fêm nekir, gotiye niha dema pêxemberê axir zeman e, Muhammed kurê Ebdullahê kurê Ebdulmuttalib e. Talhe ibn Ubeydillah wextê ku Şamê vegeraye ji tîcaretê, çûye mala Hezretê Ebûbekir û mesele jê re gotiye, Ebûbekirê Siddîq ew daweyî bal îmanê kiriye û piştî ku qanî bûye destî wîna girtiye biriye cem pêxember eleyhî selatû weselam. û îman bi pêxember eleyhî selatû weselam aniye û sohbeta xwe ewa ku li Şamê pê re çêbû ji pêxember re jî gotiye û pêxember kêfxweş bûye. Telhe ibn Ubeydillah. Tevlû ku yek ji wan kesên ku î'tîbar dibe ji wan heştên ku destpêkê de îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam anîne, di eynê weqt de yek ji wan kesên ku ser destê Hezretê Ebûbekir jî îman aniye, di eynê weqt de î'tîbar dibe ji wan dehên ku Pêxember eleyhî selatû weselam mizgîniya Biheştê daye we. Çawa hedîsa sehîh ku Îmamê Ehmed û Tirmîzî rîwayet dikin ji sehabiyê Pêxember Ebdurrehman ibnî Ewf ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Ebû Bekrin fîl cenne we Umeru fîl cenne we Usmanun fîl cenne we Elîyun fîl cenne we Telhetu fîl cenne, Telhe ibnû Ubeydillah, we Zubeyru fîl cenne, Zubeyr kurê Ewam, we Ebdurrehman ibnî Ewfin fîl cenne و سعد بن أبي وقاص في الجنة وسعيد بن زيد في الجنة وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. فطلحة بن عبيد الله یەک ji wan kesên ku di destpêkê de îman bi Pêxember aleyhi selatu weselam aniye û Pêxember aleyhi selatu weselam mizgîniya şehadetê jî dayê de. Yanî ji bilî mizgîniya biheştê ku Pêxember aleyhi selatu weselam dayê de mizgîniya şehadetê jî dayê de. Çawa hedîsa sehîhe ku Îmamê Tirmîzî rîwayet dike, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Men serrehu en yenzur îla şehîdin yemşî ela wechîl ard, ew kesê ku dixwaze meyze bike li şehîdekî hê sax li ser rûyê erdê dimeşê, felyenzur îla Telhete bnî Ubeydîllah, bere meyze bike li Telhe kurê Ubeydullah ji ber ku şehîdek e li ser rûyê erdê dimeşê. Feseydayê Tîrêj dibêje, Weha renge Telhe, yanî Telhe bnu Ubeydillah û Se'd û Se'îd, Se'd meqsed pê ew e, Se'd bnu Ebî Weqqas, ew jî yek ji wan kesên ku destpêkê de îman aniye Pêxember eleyhî selatû weselam, emrî wîna hêvde salî bû, îman aniye li ser destê Hezretê Ebûbekirê Sidîq, Te'de jî xwariye, wextê ku îman aniye diya wîna yek ji wan kesên ku di wecihê wî de rabûwe, sond xwariye ku ez serê xwe neşom û ez xwarin û vexwarinê nevexwim heta ku terka dînê Muhammed bike eleyhisselatu wesselam. Se'd ibn Ebî Weqqas di wî emrê biçûk de jî terka îmana xwe nekiriye û yek ji wan kesên ku ayeta Qur'ana pîroz pê daketiye ayeta Qur'ana pîroz suretê Luqman de demê Xwedê Teala dibêje we in cahedake yanî dê û bavê te eger zor li te kirin we in cahedake ala en tuşrike bî ma leyse leke bihî ilmun fela tutihuma we sahibhuma fid-dunya ma'rufa wiha renge Se'd Telha û Se'd û Se'îd Telhe, Telhe ibn Ubeydillah, Se'd ibn Ebî Weqqas, Se'îd meqsed pê ew e Se'îd ibn Zeyd. Se'îd ibn Zeyd ew jî yek ji wan kesên ku di destpêkê de îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam aniye û bi sebebê îslama wî jî pîreka wîna Fatîme bîntul Xettab îman aniye. Fatîme bîntul Xettab xwişka Umer kurê Xettab e. Yanî Se'îd ibn Zeyd zavayê Umer kurê Xettab e. Û Pêxember eleyhî selatû weselam sehabîkî xwe bi navê Xebbab ibnul Erat dişiyande mala Seîd û Fatîme, te'lîma wa di Quranê de dikirin û Seîd û Fatîme winha bi me re derbas bê, ha ew bûn bû sebebê ku Umer kurê Xettab îmanê bênê. Zubeyrê Ewam hem jî Hemzayê Egîd. Zubeyr ibnul Ewam ew ê ku Pêxember eleyhî selatû weselam pesnê wî daye gotiye lîkullî nebiyyin hewarî we hewarîye Zubeyr. Hewarî bi mena ew kesê ku piştgirtiyê dike. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje her nebiyek, her pêxemberek însanin hebûn ku piştgirtiya wî dikirin, de'ma wî dikirin fe Zubeyr hewariyê min e. Zubeyr jî î'tîbar dibe kurê Metka Pêxember eleyhî selatû weselam ji ber ku diya wî ne Safîye bintû Ebdilmuttelib Metka Pêxember eleyhî selatû weselam û bavê Zubeyr El-Ewwam birayê pîreka Pêxember eleyhî selatû weselam El-Ewwam ibnû Xuweylid yanî El-Ewwam birayê Xedîce bintû Xuweylid e. Fe îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam aniye. û emrî wîna 16 salî bû û bi sebebê îmana xwe yanî amî wîna te'dekî gelekî mezin lê dikir ta derecekê amî wîna di em bêjin di hesîrekê de ew di diveşart dilefand û duwê agir diberda hesîrê de got wek emeliya fetsandinekê jê re bike lê Xwedê Teala înqada wî kir. Zubeyr ibnul Ewam. Di eynê weqt de bû hevringê Pêxember eleyhi selatû weselam, demê ku zewac kir li gel keça Pêxember keça Ebû Bekrê Sidîq Esma'u bintû Ebî Bekrin Es-Sidîq û Ez-Zubeyr ibnul Ewwam î'tîbar dibêjî yanî bavê ne ku î'tîbar yanî ji xwe bavê bavê Ebdullah ê ku bû xelîfe Ebdullah ibn Zubeyr ibnul Ewwam ê ku bû xelîfe piştî Muawiye di Mekka Mukerrem de û Heccac ibn Yûsif Theqefî ew na kuşt û seliband li ser dar di Mekka Mukerrem de li cem Ke'be Muşerref û Hemzayê Egîd ez nizanim Çima Seydayê Tîrêj Hemzayê Egîd derbas kir di nav vê lîst û qaîma wan kesên ku di destpêkê de îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam anîne, ji ber ku Hemze îmana wî dereng bû heta sala şeşa ji bi'theta Pêxember, ji pêxembertiya Pêxember eleyhî selatû weselam. Bêguman Hemze meqamekî wî gelekî mezin heye. Hemze yek ji wan kesên ku yanî Bedr hazir bûye û kesên ku Me'rek û şerê Bedr hazir bûne, qîmetekî way gelekî mezin heye. Di eynê weqt de Hemze yanî amê Pêxember eleyhî selatû weselam, birayê Pêxember eleyhî selatû weselam ê şîr, hevalê Pêxember ji ber ku di emir de bûn, bi yek di yek emrî de bûn, di eynê weqt de î'tîbar dibe seyîdê şuheda e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje seyîdû şuhedaî îthnan, seyîdê şehîda Di kes in, yek ji wan e Hemze bnu Ebdilmuttelib e. Wethanî reculun qame îla îmamin zalimin feqame fenesehehu feqame zalimu feqetelehu. Miroveke rabûye li cem mirovekî em bêjin zalim, cem serokekî zalim, cem melikekî zalim, cem emîrekî zalim şîret lê kiriye û ê zalim rabûye ew na kuştiye. Fe Hemze bnu Ebdilmuttelib xudanê meqamekî mezin e bêgoman Bê şek lê derbaskirina navê wî wek gunha Seydayê Tîrêj ew derbas kiriye nav qaîme, nav lîsta wan kesên ku di destpêkê de îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam anîne, evna ne rast e, ji ber ku îmana wî ne dereng bûye heta sala şeşa. Seydayê Tîrêj berdewam dike, Osmanê Comerd û Îmamê Omer bi dîn re teba bûn bê ceng û şer. Yanî van qekesa evê ku me navê we anîn hemika ji îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam anîne, îman bi Îslamê anîne bêyî ku te'dek li wa bê kirin, ne bi darê şûr ku îman bûne, ji razîbûna qayîma nefsa xwe îman anîne. Osmanê Comerd Meqsed pê ew e Uthman kurê Effan yanî xelîfê siyem ji xulefayê Pêxember eleyhî selatû weselam emrî wî na sih salî bû demê ku îman aniye ew jî yek ji wan kesên ku li ser destê Ebû Bekirê Sidîq îman aniye heta ku di hadîsa îmana wî de îslama wî de Ebû Bekirê Sidîq jê re gotiye weyheke ya Uthman xwelî li serê te ya Uthman Tu mirovekî aqil î, tu mirovekî zane yî. Çawa tu îbadeta yanî sanama dikê, berê xwe bide îbadeta Xwedê Teala, Muhammed pêxemberê Xwedê Teala ye. Fe wextê ku Ebû Bekirê Sidîq ew qane kiriye ku îman bêne bi pêxember eleyhî selatû weselam û dane xwe ku herne li cem pêxember eleyhî selatû weselam, di eynê weqt de pêxember eleyhî selatû weselam û Îmamê Elî bi hev re hatine civata Îma Ebû Bekirê Sidîq û li wir Hezretê Uthman kurê Effan îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam aniye. Uthman ibnû Effan bû zavayê Pêxember du car e û ji ber wê yekê jî jê re tê gotin Zun Nûreyn, cara ewil Pêxember eleyhî selatû weselam keça xwe Ruqeyya dayê de û Ruqeyya wefat kir di dema şerê Bedr de, piştî ku wefat kiriye Pêxember eleyhî selatû weselam keça xwe Ummu Kelthûm jî dayê de, ew jî wefat kir di jiyana Pêxember de eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam ji Uthman re gotiye eger keçeke mîdî jî hebe minî daba te, ji ber wê yekê Uthman kurê Effan î'tîbar dibê Zun Nûreyn ji ber ku du nûr ji mala Pêxember eleyhî selatû weselam birine. Seydayê Tîrê ji wextê ku ji me re got ku Osmanê Comerd ji ber ku Usman îbnû Effan însanekî merd bû, xizmeta wî, xebata wî ne ji bo musulmantiyê, ji bo Pêxember eleyhî selatû weselam, bo sehabîye xizmetekî gelekî mezin bû. Ji menaqibî wî ne demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam. Û eshabî wî ne hatine Medîna Munewwer, ava Medîna Munewwer avekî nedihate vexwarin, ji bo te'mê bîrek hebû, jê re dihate gotin Bi'ru Rûme, ew ava wêna şêrîn bû lê xelkê bi pera dikirî. Ew bîr jî ya mirovekî musulman bû. Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye cem Xudanê bîrê, jê re gotiye vê bîrê bifiroşe me û Xwedê Teala wê kehniyekê di biheştê de bidê te. Wî zilamî refd kiriye ku wê bîrê bifiroşê Pêxember eleyhî selatû weselam û gotiye ya Resûlê Xwedê ev rizqê mû îyalê min e. Fe wextê ku Hezretê Usman ev gotinaha guhdar kiriye, çûwe cem Pêxember eleyhî selatû weselam û gotiye ya Resûlê Xwedê ew mizgîniya ku te da wî zilamî gelo ji her kesî re ku bîrê bikirê? Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye belê. Fe Usman ew bîra hana kiriye û kiriye weqf û sedeqe fî sebîlillah. Uthman Îbnû Effan yek ji wan kesên ku Pêxember eleyhî selatû weselam qedr û qîmetekî gelekî mezin jî didayê de. Bibhorin. Yanî heta derecekê Pêxember eleyhî selatû weselam gelekî jê şerm dikir. Hedîsa meşhûr e, hedîsa sehîh e ku Pêxember eleyhî selatû weselam carekê li mal bû, Em bêjin îzar li xwe kiribû. Îzar jî wekî tiştekî ku mirov beşkîrekê li noqa xwe bigerênê fe paqê kamaxê Pêxember eleyhî selatû weselam xuya bûn. Teban ji vî hedîsî jî hinek fuqehaê mezahibe wek mezhebê Hembelî îtîbar dikin ku paqê însan ne ji ewretê ye yanî. Fetî mezhebê me Şafiî îtîbar dike ku ewret ji navika însan heta kaboka wî naye. Mezhebê Hembelî îtîbar dike ku Paqê însan ne ji ewretê ye bi sebebê vî hedîsê ku ez niha ji we re dibêjim. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam li mal rûniştî bû ewa em bêjin ew îzar ewa wekî beşkîrekê mirov li noqa xwe digerênê li Pêxember bû eleyhî selatû weselam paqê Pêxember eleyhî selatû weselam xuya bûn. Fe Ebû Bekirê Sidîq daxwaz kiriye ku derbasî li cem Pêxember bibe eleyhî selatû weselam. Fe Pêxember îzin dayê de Ebû Bekirê Sidîq derbas bo cem Pêxember eleyhî selatû weselam axiftinê xwe kirine û bi Pêxember eleyhî selatû weselam bi wî halî de bû. Xilas kiriye piştî qederkî Umer kurê Xetab hatiye. Pêxember eleyhî selatû weselam îzna wî daye Umer hatiye li gel Pêxember axiviye û Pêxember eleyhî selatû weselam di wî haleta xwe de ye paqî wî na xuya ye. Piştî qederekî Usman daxwaz kiriye ku derbasî cem Pêxember bibe eleyhî selatû weselam. Fe Pêxember ji wan re gotiye bere xwe bigirê, Pêxember eleyhî selatû weselam rabûye rûniştina xwe serrast kiriye û paqê xwe veşartiye heta ku izin daye Usman û Usman derbasî civata Pêxember eleyhî selatû weselam bûye, piştî ku xilas kiriye diya me Aîşe jê sual dike ya Resûlê Xwedê Ebû Bekirê Sidîq derbas bû, Umer derbas bû, te xwe neguhert, te paqê xwe neveşart, lê wextê ku Usman derbas bû te xwe guhert. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje Ela estehî min reculin testehî minhul melaîke Ez şerm nekim ji mirovekî ku melaîket jê şerm dikin. Ev Usmanê Comerd bû. Usmanê Comerd û Îmamê Umer, meqsed pê Umer kurê Xettab û Umer kurê Xettab î'tîbar nabe ne ji wan 25 kesên ku di destpêkê de îman anîne yanî berî Hezretê Umer bi kêmanî 25 kes hene ê ku îman anîne. Sebebê îslama wî jî wek gîgonha me îşaret ji we re kir. Zavayî wîna Seîd ibn Zeyd û xweha wîna Fatîme bintul Xettab. Umer kurê Xettab rojekê raştiye şûrê xwe û berê xwe daye cem Pêxember eleyhî selatû weselam li gorî fikrî wîna ez ê miletê xwe, ez ê civaka xwe, ez ê ehlê Mekkehê li gorî fikrî wîna ji bela û musîbeta Muhammed xilas bikim, ez ê Muhammed bikujim. Febrê de mirovek liqayî bûye gotiye ya Umer tê çi bikê? Gotiye çi Muhammed bikujim. Ya ew gotiye berî tu herê zarokê xelkê bikujê, here mala xwe safî bike yanî mala te xerabe ye, tu dibêjî çim zarokê xelkê bikujim. Fevegeraye meyze kiriye ku Seîd û xwişka wî Fatîme û Xebbab li cem waye Quranê wa dielimênê, fe li zavayê xwe xistiye, pê xwişka wî hatiye ku wa navcî bike, li xwişka xwe jî xistiye, piştre poşman bûye, gotiye ka wê sehîfê bidine min, Gotine em nadine te heta tu neçê xwe tahir nekî. Çiwe xwe tahir kiriye û hatiye danê de ew sehîfa ku xwendibû dixwendin sehîfa sûretê Taha bû, Taha ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa, hênganê Xwedê Teala îman berdaye dilê Hezretê Umer û çiwe cem Pêxember aleyhî selatu weselam îman aniye. Ubeydayê Cerrah û kurê Ewf bizan tebabûn digel bêşek û bêguman yanî. Ebû Ubeyde Amir ibnul Cerrah û Ebdurrehman kurê Ewf bizanibe ku ew jî ji wan kesên ku îman bi Pêxember eleyhi selatû weselam anîne bê şek û bê goman. Ebû Ubeyde Amir ibnul Cerrah yek ji wan kesên ku Pêxember eleyhi selatû weselam jê re gotiye gotiye ku innehu emînu hâzihil umme yanî katimê sirrê vê ummeta hane Ebû Ubeyde Amir ibnul Cerrah e. Însanekî xudan qîmet bû di civaka sehabîye de ta derecekî demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kiriye hinek sehabîye li li Seqîfet Benû Saîde kom bûne ka kî bikine xelîfe, Ebû Ubeyde yek ji wan kesên ku mureşeh bû ku bibê xelîfe û kesê ku ew reşehandibû ku bibê xelîfe jî Ebû Bekirê Sidîq bû. Ebû Ubeyde Amir ibnul Cerrah diranî wî na ketîbûn, sebebê ku diranî wî ketîbûn ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam di şerê Uhudê de wextê ku birîndar bûye ew em bêjin Heleqatê mixfer, mixfer ew hesinê ku li ser wecih de tê xuya daxistin, wextê ku kete wecihê pêxember de eleyhî selatû weselam bi diranê xwe ji wecihê pêxember eleyhî selatû weselam derxistine û bi sebebê wêna diranî wîna ketibûn fe bê diran bû. Ebdurrehman ibnû Ewf ew jî yek ji wan kesên ku di destpêkê de îman aniye bi pêxember eleyhî selatû weselam. Navê xwe destpêkê de Ebdul Ke'be bû, Pêxember eleyhî selatû weselam navî wî guhertiye bal Ebdurrehman, yek ji wan kesên ku di destpêkê de îman anîne û yek ji wan kesên ku Hezretê Umer îxtiyara şeş kesa kiribû, ew yek ji wan kesa bû ku yanî qerarê bidin Kî wê bibê xelîfe? Pêxember eleyhî selatû weselam di jiyana xwe de jî ew kire emîr li ser Benî Kelb, eşîra Benî Kelb û Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku ew şiyand wek emîr, wek serok, wek rêber ji wê civakê re şaşika wîna jî ezebe jê re danî wek îşaret û nîşana elametê. Di şaşikê ereba yanî berê ev nebû ev na em jê re dibêjin ezebe ev parçê dirêj di şaşikê de em di pişt re davêjin berdin ev jê re tê gotin ezebe fe Ebdurrehman ibn Ewf wextê ku pêxember eleyhi selatû weselam ew şiyandiye wek rêber wek em bêjin emîr li ser Benî Kelb ev ezeba hana di nav milî wî de berdaye wek îşaret û nîşan ku ev emîr e. Li bin dara xurma ku wan her deha bi sund û bi soz bi dil û bi can înan behwerî wan bi pêxemberî Muhemmed ji bo xwe kirine serwerî. Seydayê Tîrê ji li vir qevast li ser meselekî dî. Yanî mesela dara xurma meselekî gelekî kevn yanî nû e. Piştî ku pêxember bibihûrin, piştî ku pêxember eleyhî selatû weselam hicret kiriye bal Medîna Munewwer, li Medîna Munewwer pêxember eleyhî selatû weselam xwestiye carekê ku herê Mekka Mukerrem umrê bikê. Fe wextê ku çûwe umrê berî xwe Usman Van şiyandiye ji ehlê Mekkehê re ku ji wan re bidê xuyakirin ku em nehatine şer, em hatine ku em umrê bikin û em vegerin. Di wî esnaî de Hezretê Usman dereng ma. Îşaetek bela bû ku ehlê Mekkehê Usman kuştin. Fe di wê wextî de Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku îşae derket ku ehlê Mekkehê Usman kuştine, Pêxember eleyhî selatû weselam haziriya xwe kir ku şerê Mekkehê bikê Fel bin dara xurma xelkê bey'eta Pêxember eleyhî selatû weselam kir, tê naskirin bi bey'eti Ridwan berî sulha Hudeybiya yanî di esnaê ku sulha Hudeybiya çêbû yanî di hemê di yek zemenî de ye fe berî sulha Hudeybiya bey'eti Ridwan çêbû ewa ku di bin dara xurma de ku Xwedê Teala ji wan kesên ku bey'eta Pêxember kirin eleyhî selatû weselam ji wa razî bû. Ew kesê ku bey'eta pêxember kirin eleyhî selatû weselam nêzîka 1400 kes bûn. Fe Seydayê Tîrêj îşaret dike wekeinnu exlebê van navên ku me ji te re anî ziman, ji ber ku Hemze ne nav wa de ye, Xedîce ne nav wa de ye, exlebê van navê ku me ji te re anîne ziman di eynê weqt de Tevlî 1400 kesî bûn, ew ê ku di bin dara xurma de soz bi Pêxember re eleyhî selatû weselam re dan û Xwedê Teala ji wan re got, Leqed radiyallahu anil mu'minîne iz yubayi'ûneke tehte'ş-şecere fe'alime ma fî qulûbihim fe'enzeles-sekînete eleyhim we ethabehum fethen qerîbe. Pêxember eleyhî selatû weselam çawa? Di hedîsekî sehîh de Îmamê Ehmed rîwayet dike dibêje, La yedxulu nar ehedun mimmen baya'a tehte şecere, ew kesê ku di bin siha dara xurma bey'eta pêxember kir aleyhî selatu weselam, teban ew bey'eta ku di bin darê de bû bey'eta li serketinê bû yan ya şehadetê bû. Fe ew kesê ku li bin dara xurma bey'eta pêxember aleyhî selatu weselam kirin, pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, derbasî agirê cehnemê nabin. Seydayê Tîrêj berdewam dike, Ku li bin siha dara xurma de gorabin ji bo dîn bikne ew xebat, li navê Muhemed bikne es-selewat. Ku ev sehabiyê hana rabin ji bo xatirê vî dînê hana teblîx bikin ji xelkê re, ji ummeta re xizmetê bikin, xelkê de'we bikin û heqîqeten eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam bi mecmû'ê xwe ne bi efrad, ji ber ku efrad ne ne hemi kesên baş hebûn, munafiq jî hebûn di nav wa de, lê bi mecmû'ê xwe însan ne baş bûn, însan ne Xwedê Teala îxtiyara wa kiribû û bûne sebebê ku dînê Xwedê Teala li dinyayê bela bikin, li navê Muhammed bikine es-selewat, ev xîtabe Seydayê Tîrêj ji mû û we re dike, piştî dawiya vî meqte'ê dibê selewate li ser Pêxember eleyhis-selatu wesselam bênin, Allahumma salli we sellim we barik ala seyyidina Muhammedin we ala ali seyyidina Muhammed. Bi vî rengî em gihiştine dersa dawiya dersa îro. Eger Xwedê Teala emir bidê heta dersekî dî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.